Maco Teknoloji'den herkese merhaba. Arkadaşlar bu videomda sizlere iPhone'unuza zil sesi nasıl yaparsınız onu anlatacağım. Bu videoyu çekmemizin sebebi daha önceden iTunes aracılığıyla ses dosyası gönderebiliyorduk cihaza. Şimdi iTunes'un son versiyonundan dolayı artık gönderme kalktı. Bu sebepten dolayı farklı bir program kullanacağız. Bu programın da nasıl çalıştığını sizlere anlatacağım. Açıklamalar kısmına da indirebilmeniz için programın linkini paylaşacağım. Gelin şimdi telefonumuza nasıl zil sesi yaparız ona bakalım. Kullanacağımız programın ismi ApoWare Soft. Aynı zamanda Android telefonları da destekliyor. Bakın sol alt köşede Android ve iOS desteği yazıyor. Bu durumdayken telefonumuzu USB kablosuyla bağlıyoruz. Eğer telefonunuz bağlanmadıysa ekrandan güven yazısına tıklayın. Bu şekilde cihazınız bağlanmış olur. En üst kısımdan telefon bağlandıktan sonra müziğe tıklıyoruz. Sol kısımda sesli kitap, müziğim ve zil sesi var. Zil sesine tıklayıp şu masa üstünde ben klasör oluşturdum. İstediğim müziklerin listesi var. İçe aktar seçeneğini seçip masa üstünden bu klasörü seçiyorum ve tüm dosyaları seçip aç diyorum. Bir süre bekledikten sonra aktarımı yapmaya başlıyor. Gördüğünüz üzere 35 dosyanın başarıyla içeriye aktarıldığını söylüyor. Şimdi gelin telefonumuzdan bakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda buluşana kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.